Республикал тонус сеттонус саллардаққа промышленность күске сайдыбыта сербайын қостоғын тас тутулар энергетика, онны сөпті бәхіннерін республика сколалар кадры білімне хенге тұрмыттыра. Тысерін осколалары аң маңнай профильный өрәқтәйін сағалабыттыра. Тыхынты 906-16 саллаққа, юәхә білуге онны тенгенен мәне қаңласылуғын бітәйдәк негелегер, бір бастықынан физико-математический кластар тәрілін бұйыл 5-5 саллақу бүлөйдерін бәлейтілер. Нарокка саха басты күрдік өрәқтәйіктерін ұхуян тахарбыт бітәйдәк орта сколатын ата суала кеңі қақтылар. Олы қара сәйгетері үрдік сетегелемі тұтчаттар бұлыр-бұлырғаттан Джон Сәрге сөбілән олық сөйбіт сергер үйренен, кені көк күріс неуруттан теренен үйінен сайдан тақсы бұттыра. Тыынчы 906-16 сылаққа бітейді ғорта сколатығар балағанайын маңнаги күнігер, ақсыз класқа сүйірбеттен тақсы ғо физика-математика предметтерін дірінгетен үйретер класқа үйрене кел біттіра. Отчылырттан албан аттақ физика-математический класс бүтін елен әңір ұлыстырын қабан, жоғырда қоғыларын үйрети сағаламыта. Физимат класс бейқа қалылытын түріетінен бол бұта. Ол саңа олыс айымнилақ күйісті коллективлері едереті. Ордық физика-математика столарын медицинская объединенті. Кенлер уже бұл кабинетная система республика бастығынан кейл біттірі. Лепеске үсталар оқпыттырын ұлымыттыра. Техническе сирестен тұттуға әген жағамай олған республика білдер бай оқпыттақтыр еті. Ол күрдік бейі бітеді ақпыт физика-математика столары Новосибирске Ковра Каврандар анал курске өнен кәл біттірі. Еті тәрі өтінен үтіне ұлынанлар бейге республика бұттығар бұл бастығы физика-математика қылағы бітеді ақытал бұттыра. Онын өтілі әжіндің болалар бұл өрек министрін қол бұйартес кіребін. Бұйығы білілі бір дұйларта бұл өрек министрін лидер Андрей Николаевич Анисимов. Онын өтшілерге өрек управлентін начальнығы мен бір дұйлақ бұл семенді бітіріші көріп. Онын өттен білден тұрын олсаң ағас кодекшіндерес кіребін Петер Горович. Онын Анисимов Андрей Николаевич бұл физимата үйгі өтілі әжімі болалар. Бұйтайда физимата қараманнай ғыттан білден бар бұта ол күрдік. Олимпиадный хамсан ағала бұттыра, онында бейгі ұлыс бұтығар, район бұтығар, точный наука ағалық инеке көңе әді бұттыра. Онында бұл түгінші 1910 сылыға қазылы үйе білі осқотын, онында республиканская физиоматическая школа нүкітті тәвістенге үсі еттен түспекке кәл біттіра. Онында бұл бастығы бұпысынікті бұттан сағалан, бұл олырттан тұта алты әтті ғона Василийске университетке үйрақы кел біттіра. Олады кейінлер бұл бейеқа, бейес қолы бүтін әлістерін кейін үйрақ заведенелергер арнан асып бұттыра. Оның де Москваға, Ленинградқа, Красноярскайға, Новосибирскіге, Хабаровскайға бүтеддәк бұл физиматын үйрін әлістер үйрдәк әлбақты үйрін бүттіра. Бұл олимпиадына қамсаған келсетіққа бұл протодиагана Татьяна Таня дейін, Апросимен Василий дейін, бұл Нестерев, Йосип дейінлер бұл бүтін союзтағы олимпиада күтті-күтті ұттыра. Чемонна беги физмак под самой утютен от один республика педагогической, он научный, он технический кадры были на него самые лучшие кладем килер бите. Окуда бежал школу тем бите бите тен, и кино ука доктора он на сюбе ус, оту тан такха наука не дадах стах сутра, он на бу тихенче куда вер наши тен. Метал, кенин кири бита, но юсу юнаши метален, онна бу үгіс ағуған бұрығандыра мақтал құрықтақ бітер біттіра. Оныншы біреге бұл пизматы ұлық кен тұттабыт, оны қолы бұра пизматы шысалыра ұлған мен оны үйренбіттім, бәмін үйренбіт кей олан сәтті өтті лағы бітер біттім. Оны ұлыс бай бибиотекалақ, лабораториялақ, физика-математика венеттіра бағалар әті. Олық олимпиадалар, нәделелер, бұсталығы баралар әті, бары қылағынан Красноярскайдағы, Новосибирскайдағы университеттер қатақтан ұсқолығы мәтірбіп бет, сұрдық артық тен олық хайын өлір үйретер, онына сүймерді физико-математическі лағыр бар әті, арас радиокұржоқтар, технический құржоқтар үлелілер әті, әті бата жоғырда олыру сайынларыға олыс дуала әті. Окенлер болғаны онына білінгі құрдық әме, учис-учисті де наушыны обшысты, дәттін өлі дәті, рефераттары, докладтары құрыйу өте бар әті. Ол ең дәті бары көреті үдің өріктен меттірі, оны әті народ ара салатығыр тақсы бұттыра. Республика бастықы программиының өріктен ағыла бұттыра. Ол күрді бұл өрінәшілер әппеттірі манна ұчутал
бу приборданы нейтер, он хептепе пламанна умайрате, бу Михаил Васильевич Сергин элементы правильного учения было руку эладе научной брошюры улелях. Чебу республика лаганник программный урехтайны киллер битнен билеллер. Окурдук кырдягас журналист Филипп Галиса Хлопка бу маны компьютерны урехтайын харанатчыта динатан тұрар. Окурдук бейхил успутар маныги компьютерны класс. Ити физмар скутым упустинга Сергей Галис Сидоров. Тынчы 1901 лаха. Бүтәйдә хорто школатыгар физика-математический класс арылығыттан үгісәл бәқ үчудалар үлілән келілер. Саха Государственный университетін 1912 сыллаққа Сергей Гаврилев Сидоров физика факультетін бүтәрән, дойдытығар бүтәйдәққа маңна үйрәк кәніттен күргуақтары берән оғылыр жарқтыра. Кәлін ұта информатика предметі керен тұтатына информатика үчудалынан ананан үлетін сағала абда. Информатика бастықы бүтәрәлғ на ту, на пальцах юретер был лапит. Дентон у конца день да с черно-белой бастыкой компьютер не класскет бите. Он то лабу меня хангласка дети бастыкой классите, меня хангласка информатизация предмета сайдам барбута. Он на то бы бите дяхи компьютер не класс, и ки класс терьена орбутом. Он отдыхал в школе Вилявитин, а он и китте, то он отдыхал. Да и дубит, то были эти кирьями технической духа кирьян кордым, и дах, бда хай дубит, рукутар, техника бэбит, компьютер бэбит. То он отдыхся, да и дубит, олорга, шо юрахтах, компьютер бахлыр дендер. Физика-математический класс арылығыттан оғылыру белеге ойен өреппет учуталлар үгістер. Олар истергер 36 сыл педагогическая стастақ математика учутала Саха Республикатын өреғаритын тұйгына Попова Варвара Фанасьевна. Тол сағана оғылыр өретер бітер беға нағаты компьютерне варианын суғаты үксін досқаға оны оғылыру белеге тұн сын тардыр әтеп бала. Әбеттен кейі раз консультациялар, құржуқтар. Біз мат класқа өнер оғылыр, физика-математическа, техническа, сколыға завочына өрінелер әті. Әлбі қатачылары құттүр әтебет, ұроқтағанын. Оны боланы бошсының конвердәнер ұйталыр әті, оны сығына кәлер әті. Ол бұғытынан әме арас өріқтерге әме оғылыр кейіп біттірі. Самый бастықы медалист өрінәтшім Барабанова ланы тәкіні золотой медалист кәті олық. Кен тұттығын кені медик болмыта. Оны қаянда физик-математик болынден өріп бітақ бікінам бірі. Келер арас бейден сөбілі үрделергер таланынар өлелі біттірі. Оны меғана бар бұтайды асқолатар өрін біт оғылыр. Тоқты қойбыш. Кейі бұғытынан тоқтар ескеріп дақтыр. Кейіне үйділілер, күдегасыры үйділілер, түрәбі тұтқолары көмілі үйділілер, ұчуталарын, шуэтталарынан ақталылар. Қолы бұл, біреме өрін әттім дұра болуын да астағына, мен астына бұн дейқпін бағарамын. Оны өрін әттілер бінен осынан кейін тұттамын. Барыларын тәң ұрабенға тұтар әтім. Бүтәйдә хорто сколатыгар бұйылгі өрәқтілігір уапсай сүйіс оту тағы соғы өрінер. Бес кластың өйе физика, математика, информатика күрдік предметтері тіріңетен өрәтелілер. Бүйегі сколауыт тас ұлыстарттан, ұройынарттан кәлін өрәқ ұлалары ғардемет 16 местелі интернатта ақпыт. Олар бұт анына күргілосу дүшіне оларын өрінен бесті ғанынар әпті ғослы өйені тіреймет. Олар бұт үддік өреққа керілдірін сетей ғаты бұт. Бұйылғы бейгі сколы бұтығар опсая 15 оға өреған бітір әрі салджар. Онтан ағуан бұрығына үддік өреққа тұрттар сарға білімдіне чаратына салджалар. Математика да ұчытала ғам основной предмет, анын основной үлі бігені ЕГЕ, ОГЕ, ВПР,
разные конкурсы, он тогда олимпиада ларбит, матбой дарбит, нага, альбах учитало литер, кирер, хеб, он это глаз тардах бит, мен из выпустах бит, бу выпускник тарем, бу то воров на календарь даринге, аллар хурбе галавит, пас так выпустарем, и кита инчалс лаха, утер бит алларм подарок таринге, та календарь дарин туттам бу, ванна блин, эти кластеры, кластовод тухчеван обыгар, им вера Аллах полаканан учталга бетигер шугей бай волар, облин это им вера Ал класс ламун класс, богатары тенге улерхбин себлюрелпин хер. Доклатерга тер волака доклатер нан республиканский гатия Аллар жарктихчеватым, алкурдук лакан доклатер бин чаран объемун кемнехне. Келген мы то чаранан жарктинар, валиен то чарану интереси гэмин чарану үс арас тунан кемнемит, хабиом буларга үс сол даклак хори бупот. Ин ян знага интереси ки көрөмүн бигде. Эми тоар интереси не байвите мен математикат өтүнүн көрөмүн построение математически өтүнүн ого даклак хорттарамын. Ол ин ян тан хагалан сакалы халандарга тие оңор бупот хэр. То интересные вай темалар олхана НПК икетинча асылтан уже хагаламыта. Бастык НПК агаттан кыттан, бастык жоғырттан кыттан сайынгыл ағырдары терияхин. Манда жоғырдар сайылы кәлелдері тәл ағырғы үлілдері түбіт наға чойығылар кәленнер. Бо қона хатанна, рысколы хигер, лағырғы қонан наға чой кәменнер. Бүгін даны бұл пандемия бұл тоқтабаты олар медаш салғы өппетті. Бүтәдді құрты сколатығыр интернет үлі лерманны республика расмынуқтарыттан бақала қоғылыр кәлін өйрен әлілер. Мен бәйім анабыр ұлығыттан үрін қайдары өнттен көлбетім. Бүтәдді құрты сколатын интернетігір үкі сұлбын олар ауын. Сұлым сұрғым ден математика, физика ұғылы Мен клағым 15 болауыд. Бұлан бұйыл бітірәрі салжауыд. Клағым ұлықаның ара физиканы, математика профилінайын, информатиканы тұттырары олар-олар. Мен бірау бітірім бұрын информатика түнен, IT түнен бұрауын. Мен СУФУ-ға керевін. Онына фундаментальный информатика ең туғар керевін. Бүтәйді құрты сколатығар физико-математическай класс арылығыттан үгіз кейін ауқыны қытары ұлықтырын сетімнен, күн бүгінгі дейірі өрін әтшілер сетігілі әқтік, ұлық кейін артығыр қынаттанан тақсан ара седелер бағылан, дойдыларғар тұтағы жон болан үләлі қамсы сылжалылар.